Makosana mukasada bwino update imene tinapereka yomalizira yokhuza ndi mlandu wa Richard Chimwendo Banda. Pajaiwo panali pa 7 January 2026 anapita kukapanga apply ku bwalo lalikulu la Supreme Court kuti atese chigamulo chimene anapereka Magistrate Austin Banda ku bwalo laling'ono la Magistrate Court pa 15 December 2025. Chigamulo chimenecho chimene chimanenanso kuti Chimwendo Banda akuyeneka kukhala kumaula kwa masiku okwana 90 kapena kuti miyezi itatu. Enato kutheka mwakhandi funso kuti kodi nkhani ikuyenda bwanji chigamulo chabwera motani. Makosana kuti mutsatire bwino nkhani imene ikuyendera tingofotokoza brief summary meneto zinakhalira. Paja Chimwendo Banda mukakumbukira bwino anakazipereka ku polisi panali pa 12 December 2025 kuchoka pamenepo anawasunga ndipo nkhani yawo inazalowa ku bwalo la milandu pa 15 December 2025 kumenekotu ndi ku Regency Magistrate Court oweruza mlandu ndikuti ndi Austin Banda. Kumeneko ndi kumene kunadziwika kuti Chimwendo Banda anapalamula mlandu mu chaka cha 2021 pamodzi ndi anzawo adalakadula mlandu wake ndati ofuna kupha munthu yemwe dzina lake akuti ndi Frank Chawanda. Nde kumeneko potengera malamulo akuti ku bwalo laling'ono saweruza milandu yokhuzana ndi kupha anayipanga lifa ku High Court ku Lilongwe kumeneko. Ndipo paja nthawi imeneja ndi kumene kumamveka tsopano kuti Chimwendo Banda akudwala msana. Vuto limenelo akuti linayamba kalekale mbuyo mu chaka cha 2024 ndipo anapita ku chipatala ku South Africa kukalandira thandizo la umoyo ku South Africa ku. Ndi pa nthawi imene anali ku police cell ndi kumene vuto la msana linazayambiranso. Tinaona amene zinakhalira anachita kunyamulidwa kuwezedwa mgalimoto kumapita nawoto ku chipatala. Ndipo ma arguments amene ali ku bwalo la milandu kumeneko ambali ya boma amanena kuti Chimwendo Banda apite nawo ku chipatala cha boma, komano ambali ya Chimwendo Banda malawi awo amene achina Jefferson Kazipatike achina Kwema Mchizi ndi ena ankanena kuti Chimwendo Banda apite ku chipatala cha kumtima kwawo. Austin Banda amene amaweruza nkhani imene ananena kuti Chimwendo Banda apite ku chipatala cha kumtima kwawo, komano akachoka kumeneko akuagamula kuti akakhale kumaula kwa masiku okwana 90. Ndeno tu paja tinali mu nyengo ya zisangalalo, nyengo ya holiday imeneyo malawi Chimwendo Banda anayamba kuthamangisa mafailo ndi cholinga kuti Chimwendo Banda atuluke pa belo. Nkhani imeneyo anayiguza mpaka nakafika ku High Court kumene omva mlandu umenewo ndikuti ndi Nzondi Mvula makamaka pa nkhani ya pempho la belo. Mu nthawi imeneja itazapita ku bwalo la milandu lalikulu limene la High Court panali pa 18 December 2025. Mbali ya Chimwendo Banda anafotokoza zifukwa zimene akuti Chimwendo Banda pasile belo ankana zoti ali chipatala sakupeza bwino ndipo nyumba ya malamulo zambiri anayankhula pamenepo sangapange compromise umboni pa nkhani yokhuza ndi mlandu umenewo, komano ambali ya boma anazanena zona kuti nkhani imene yokhuza ndi pempho la belo ayankhabe mtsogolo muno. Zimene zinapangisa zoti oweruza mlandu Nzondi Mvula apanga dijane kuti nkhani imeneyo izakambidwe pa 24 December 2025. Koma nthawi imeneyo ndikuti Chimwendo Banda anali zoti ali ku chipatala sanapezeke ku bwalo la milandu limeneli. Ndeno pa 24 December ambali ya Chimwendo Banda anafotokoza nkhani yawo madandaulo a Chimwendo Banda kuti apasidwe belo. Abomaso anapereka mbali zawo pamene amanena kuti Chimwendo Banda ndi munthu wamphamvu kwambiri atha kupanga compromise umboni komanso safety ya mboni pa nkhani imeneyi ndikuti itatu kukhala pa chiopsezo potenga ndi mphamvu zimene ali nazo Chimwendo Banda. Ndipo tenga ndi arguments amene ali kumeneko Nzondi Mvula anangonena zona kuti tatenga zikalata zokhuzana ndi mbali ya Chimwendo Banda komanso mbali ya boma ndi chigamulo ndikapereka pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo ndikuti kuzera pa email. Kuchoka pamenepo ndikuti nali nyengo ya holiday zimene zinapangisa zonena kuti mabwalo a milandu akhale ali otseka. Ndeno pa 29 December 2025 Jefferson Kazipatike anabwera kuzafotokoza kuti Chimwendo Banda atusa ku chipatala malo make ndikuti akupita nawo kumaula potengeranso ndi chigamulo chimene chinaperekedwa ndi Austin Banda mbuyomo, komano ankafotokoza zonena kuti Chimwendo Banda nthawi imeneyo ndikuti apitirirabe kulandira thandizo la chipatala chifukwa choti sanazitolere kwenikweni. Komano anabwerano kumazazuzula jaji amene amamva mlandu umenewo komanso aboma ankanena zona kuti akuwasunga Chimwendo Banda motsatsata malamulo, ankanena zoti akuphedwa maufulu chifukwa chonena kuti potengera kuti jaji amene anazanena kuti apereka chigamulo kugwisa ntchito email ndikuti nthawi yonseyo amakhala akudikirira kuti aone kuti email ifika kapena ayi. Komanso ambali ya boma ndikuti formally analasana charge
Chimwendo Banda pa mlandu umene akuganiza kuti anapalamula. Komano mukatsatira kuno bwino nthawi imene tinkanazo kuti mlandu wa Chimwendo Banda ndi mlandu waukulu kwambiri, ndipo loya wawo a Jefferson Kazipatiki ankadziwa kuti mlandu umenewo ndoti umpasa tough time kwambiri kusiyanaso ndi mlandu umene amayimbidwa a Jesse Kabwera komanso a Vitumbiko Momba. Tinaona kuti imene zinakhala nkhani zawo anthu amene anapeza kuti amasulidwa pa belo, ndi atazindikira kuti nkhani imene imuchemera Chimwendo Banda kuti atusidwe pa belo zikhala zovuta kwambiri, ndi pamene ankabwera ndi ma tactics ake aja timati emotional appealing. Ndi afuta kuzayankhula zimenezo zoti Chimwendo Banda akukhomereredwa chani ndi osalakwa, aboma sakubwera nokuzatchaja fomale, komanso mabwalo a milandu sakupereka chigamulo pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo. Tinaona kuti emotional appealing ichi anayamba kugwira makamaka kumbali ya chipani cha Congress Party. Ambiri no anayamba kubwera kumazayankhula achina Baba Steve Malonda amazayankhula Chimwendo Banda akusungidwa mosatsata malamulo, koma zayankhula zoopseza choncho atulusidwe mwansangasanga amene wati naonanso kuti ankakanaonso ankayankhulanso zawo kuzuzulatu aboma komanso nthambi za mabwalo a milandu. Komano mistake imene amachita ndiona kuti amene amayankhula kumbali ya chipani cha Congress Party samadziwa zonoti Jefferson Kazipatiki akudziwa bwinobwino nkhani yoto yamuchemesa. So zimene ankayankhulazo inali tactic yotino asaoneke kuti nkhani yamukulira, zomwe nono inali mistake kuzuzula anthambi za mabwalo a milandu potengera kuti iwo aja sangapereke chigamulo chimene anapereka Austin Banda kukasungidwa munthu popanda kutsata malamulo. Komanso Anzondi Mvula ankadziwa bwinobwino kuti chigamulo chimene chinaperekedwa ndi kuti ndi 90 days, zomweno anthambi za mabwalo a milandu anali ndi masiku okwanira bwinobwino kuperekatu chigamulo nkhani yokhuza ndi pempho la belo limenelo. Nawo nkhani jaili chomwecho ambalitu ya Chimwendo Banda tinaona kuti anapita nokapanga apply ku Supreme Court kuti achose chigamulo chimene Austin Banda anapereka m'mbuyomo. Ndenotu zikuona kuti ku Supreme Court ko agundanso khoma kumeneko atapereka madandaulo awo ameneno amamva nkhani imeneyo ku Supreme Court. Amene watu ndi a Dorothy Nyakaunda ananena kuti kupita ku Supreme Court ambali ya Chimwendo Banda ndekuti no sanasate malamulo. Akunenazo noti malamulo amanena kuti nkhani imene ili ku High Court imene kuti imalizidwe ka ikakanika kumeneko ndi pameneno angapite ku Supreme Court kukadandaula ngati chigamulo cha kumeneko sichinakomere kapena akuona kuti zina zake sizinaende bwino kumeneko. Ndi mongati kudziwa kale kuti nkhani yokhuza ndi pempho la belo ndekuti ku High Court sanabwereno kuzapereka chigamulo chimenechi. Pamenepa Chimwendo Banda ndekuti agunda khoma apitirirabe kukhala kumaula komano mene zakhala chonchimo ndekuti zakomerano mbali ya boma, chifukwa kuti ambali ya boma amanena zona kuti ambali ya Chimwendo Banda anapita ku Supreme Court mosasata malamulo. Komano amene amayimira Chimwendo Banda amene watu ndi akhwima mchizi amanena zona kuti Chimwendo Banda adakali kumaula komano akuti sakupeza bwino akulandira thandizo la chipatala kumeneko. Komano umene zililimo nzonena kuti ambali ya Chimwendo Banda akhalabe akudikira chigamulo kuchoka ku High Court kwa ajaji Anzondi Mvula. Of course ambali ya boma akunena zona kuti akonzeka bwinobwino. Pajambuyomo ankanena zona kuti sanakonzeke atolere maumboni onse okhuzana ndi mlandu umenewo, ndakuti akonzeka china chiyonse chilede. Komano padakali panopa ndi mmene alili Chimwendo Banda sangathe kuwatenga kuwapitisatu ku bwalo la milandu ponena kuti Chimwendo Banda sakupeza bwino. Ndino kuwapitisa ku bwalo la milandu zikhala ngati kuti kusowa umunthu. Amenetu azayankhula zimenezi ndi dziko ndi anthu Malonda amenetu ndi wankulu uyang'anira ku nkhani ya milandu ku Ministry of Justice. Nkhani zaketu zikwenda motero makosana pajatu ena amayankhula kuti komaliwo pamawa nkhani zake ningati zimenezi. So ziganizo zina zikamachitika makamakatu kumbali yodandaula kumazitengano kuti ino ndotsata malamulo kwambiri kapena kuti ino ndi amphamvu kwambiri, zotsatira zake zimakhala ngati zimenezi. Situ zozote muli ndi ndemanga pa nkhani imene ngati ndemanga muli nayo muthofotoza comment section. Komano tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mara News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndio zitakupezani mosavuta.